Dagiti sakripisyo nga haan pulos magatadan ti kwarta. Kinunag kenanang no makaturpos na mapantanto agpasyarjay bulan. Agbalin na to nga astronaut kaslaken Neil Armstrong gumatang nagti spaceship ko. Sinuruan da kami nga agarapaap. Insuro ni Ma'am Velin vavati airplane. Twinkle twinkle kinanta ni Ma'am Merlin. Nuan ko masumbatan DJ question ni Ma'am RP. Tilata isumsumbat ko because of the gravity of the earth. Ayat nga imparik nayo, isu tinagserbi nga pigsami. Narigat ka di, ti agbasa. Nagdakel ti sakripisyo, datatang kenanang. Ipangas tayo kuma nga napalalo gasat ti agbasa. High school ti kunada nga naragsak JS Pram Physics in Algebra. Naam-am mo mapagtalkan nga gagayam ko ken na sursuro patience is virtue but time is gold. Narigat ka di agbasa mapadasan agradwar agisuot dito ga japay na ibaga agyamanak kanang kentata. Narigat ka di agbasa wento narigrigat di agpabasa mapandabalas yung taaw agilot agsika narigrigat gayam di agpabasa narigrigat gayam di agpabasa.